Llegamos a la Rantala Falls, pero no sé bien dónde hay que ir porque no hay nada en inglés. Está lleno de gente y no hay ningún cartel. Pero parece que hay cosas divertidas para hacer. Vamos a ver. Voy a tratar de hacer un video o algo copado también esta vez. Así que vamos para allá.